Criptomoneda Revolution. Por fin logré encontrar para bajarle volumen interno al juego, porque uno está tratando de explicar y se escucha ese ruidito del sonido del juego y no deja. Sí, entonces es tedioso. Entonces bueno, acerca de la parte de los retiros, como estaba tratando de explicar en un video que estaba subiendo allí, vamos primero con este, ¿verdad? Vamos a presionar allí. Yo subí una prueba de pago que me llegaron a mi billetera de Telegram. Si yo le doy aquí donde dice 1.000.000, aquí voy a dar allí, porque esto es te recompensa ahí puedo reclamar, porque ya tengo 6 referidos activos. Voy a reclamar esa fracción. Aquí comparte en cualquier grupo con cualquier compañero. Yo voy a compartir mi grupo aquí voy a seguir los pasos, como vincular mi billetera de Telegram. Estamos haciendo esto en vivo para que vayamos conociendo la plataforma. Granito a granito se llena el buche de la gallina. Poco a poco le damos conectar. Quiere conectarse con Atom Space. Positivo. Ok. Volver a. Okay. Y aquí me pagó. El próximo pago, aunque ya yo paso, ya me habilita, porque tengo 25 millones, ¿verdad? Pero déjenme chequear, voy a poner pausa para ir a mi billetera de Telegram para confirmar que está pagando. Voy a pausar. Sí, efectivamente subió. Aquí estoy. Está la billetera normal y la de Atom Space, que es la que yo recomiendo que tienen que verificar, pasar calle C. Eso es fácil, muchachos. Suben su documentación, se registran, y si no lo dejan entrar, bueno, aunque yo no estoy usando VPN, yo soy de Venezuela. Aquí ya llevo esto, me acaba de pagar, lo más seguro. Vamos a deslizar hacia abajo. Mira, aquí está, pago de hoy, me acaba de pagar. Estos fueron los 2 de ayer que subí, como lo chequean aquí. Este es uno y este fue el otro de ayer, y el de hoy como acaba. Este me lo acaba de pagar la plataforma de marzo 2049, ¿verdad? Sí, aquí tengo un poco de Norcoin, tengo un NFT, 2 coleccionables. Me la vamos a poner pausar para regresar nuevamente al proyecto de marzo 2049. Bueno, sigo con el video. Ahora estoy aquí en este de 50 centavos de dólar. Allí vamos a ver qué requisito pide. Esto es, me está pidiendo 15 compañeros que tienen que estar activos, aunque ya tengo 19, pero ese, según algunos requisitos que piden aquí, son los jugadores reales. No sé si lo logran chequear aquí. Dice ahí. Déjame. Sí, de solo jugadores reales. Aquí. Por IA, no sé, inteligencia artificial. Total es que tengo 6
me faltan prácticamente 9 para poder retirar ese medio dólar. Eso es por la parte de los referidos. Ahora, por la parte de esta, vamos a poner esta o aquí, esta, la billetera, ¿verdad? Como ven la billetera, yo tengo esta cantidad, 0.15 centavos de dólar. Ahí. Y el mínimo de retiro son 3 dólares. El mínimo. En llegado a 3 dólares te retira. También está la de 8, está la de 15, está la de 30 dólares, está la de 50 dólares, está la de 100 dólares. Le das a reclamar, yo me imagino que tienes que ya vincular una vez tu cuenta de Telegram. Reclama, creo que tienes que compartir en cualquier grupo con cualquier compañero y así te paga automáticamente. Yo he visto varias pruebas de pago de los hindú y otros youtubers que están ganando ya. Entonces, ¿cómo obtenemos estas fracciones de dólar? Puede hacer aquí muy bien en la parte de la lotería. En la parte de la lotería podemos ganar. Aquí donde dice la lotería, ahí le damos allí. No tengo porque se me acabaron los dados y cuando me cae, bueno, es que le puedo dar. Aquí está la de que uno le puede decir que hay allí dependiendo de tu multiplicador. Si tiene 100 aquí, ¿verdad? 100, un ejemplo. Y aquí este multiplicador aquí lo tienes por 100. Uy, ya voy. Lo tienes por 100 multiplicado por 100 y te llega a caer el de USDT, multiplicado por 100, ¿verdad? El multiplicador, teniendo 100 tiradas aquí, si tiene 50 puedes multiplicarlo por 50, teniendo aquí donde dice tiene, como dice 100 spin, 100 tickets. Y si te cae esta, bueno, a mí me ha caído y le he sacado un centavo de dólar, pero como decir, no están regalando el dinero así por decirlo. Claro, siempre hay que seguirle dando. Si te dan, ahí me acaba de sacar uno. Me dan esta, me ha caído hasta la de 20 dados que me sirve para seguir. Aquí también te caen los dólares ficticios que te sirven para mejorar los artefactos. Bien. Entonces, vamos un momento a la parte de cuando tienes aquí. Estos son dólares ficticios. Lo que te cae en esta parte de aquí son los dólares ficticios. Ahora vamos a construcción. Allí. Y esto, como no tengo nada, no me va a aparecer aquí el 1, 2, 3, 15 máquinas que hay que hacer un upgrade, subirla de nivel. O aquí nada, no me ha salido. Porque no tengo cash, money, dinero, porque ya todo lo acabo de consumir. Entonces algunas máquinas las tengo a nivel 17, nivel 17, nivel 15, nivel 11. Esto es en esta sección. La otra sección, le doy allí y vienen otras maquinarias. Y así, y así, y así. Entonces, este de aquí es de pago. 3 dólares. Y 3 dólares. Y este de 10 dólares. Estas son, me imagino que unas potentes máquinas, pero son de pago. Entonces, como ven, aquí tengo ya, voy por 26 millones y mi tasa de ingresos por hora es de, bastante duro, voy corriendo duro, porque que
en la parte de la jugabilidad, aquí en una tuve bastante dado, aquí en esta parte de aquí tuve bastante dado y le llegué incluso a multiplicar por 300, y eso fue dado más que todo para mejorar con los dólares ficticios las maquinarias. Me cayó bastante. Bueno, aquí está el embudito. Una tirada de ese. Entonces vamos a darle en normal, en modo automático, en modo normal, porque en automático no tengo para darle mucho. De todas maneras vamos a darle en automático para que se consuma esos cuatro dados que tengo allí. Ahí van. Eso es por multiplicado por 1. Pero cuando lo tienes multiplicado por 100, 300, todo donde caiga es multiplicado. Ahí en los símbolos de interrogación puede hacer que te salgan también fracciones de dólares. No te regala mucho, pero todo va sumando. Claro, ya nos están dando $1, $5. ¿Ves? La idea es que yo también viví de los anuncios publicitarios, como en este caso, y eso le genera a ellos liquidez, lo cual le cancelan a uno. Por lo menos las páginas son de los mismos dueños de Henki Mining. Yo tuve en Henki Mining, pero se puso bastante muy exigente. Esta se ve un poco más pasable, más pasada para jugar, pues. Esta yo la veo un poco más pasable, dependiendo de lo que te vayan dando. Acá, pero ese es un multiplicador por 1. Me voy a quedar sin spin, a menos que me dé DAO ahí. Ya quedé sin spin. En la parte de la hidro, aquí la parte de la hidro, vamos a pinchar allí. Aquí llevo 26 millones. Vincula tu billetera y completa un chequeo en la cadena. Nivel de ciudad alcanza el nivel 10 y gana más para Marcoin para desbloquear los bonos de la hidro. Yo creo que yo vinculé la billetera. No le voy a dar en este video, aunque ellos van a repartir un hidro. Y eso vamos a ver. También sería buena opción. En la parte de tienda, otra cosita que estuve viendo por ahí, la parte de tienda aquí, muchachos, aquí en tienda, te le dan allí. Vamos a darle en la parte de tienda, donde también se puede ganar DAO. Estos son de $1, casi $4, $9, 12, casi $13, pero DAO. El más alto te da este que está aquí, pero son aproximadamente, pone los $20. Entonces, donde dice DAO, de ese puntico rojo usted le da, y en free usted puede tener, claro, vas a ver algunos anuncios, y si ve los 10 te ganas 300 DAO, lo cual nos sirve para que esos 300 DAO pase aquí. Después que pasen ahí, tú le das al multiplicador, pam, a ese multiplicador que está aquí. Presiona ese multiplicador, lo cual este multiplicador aquí, ese icono que está ahí del por 1. Y una sola tirada donde caiga, mi hermana, porque estamos tratando de que caiga en la parte de los $, para que eso directamente se nos vaya a la billetera. A esa billetera. A mí me cayó una porque apenas llevaba 0.030 y pico, y después me cayó 51, me cayó 10 centavos de dólar en una de esas bichas. Entonces, que estoy diciendo, de 300 me cayó una sola, ¡pam! Y me dio 10 centavos de dólar. Ahora tengo 0.15, porque tenía 51 céntimos de dólar, ahora tengo 15 centavos.
de dólar. Bueno, apenas llevo 4 días con el proyecto de que ingresé, lo que he estado dándole fuerte. En la parte de las tareas, aquí en las tareas, aquí también le han dado en la social, no he votado para ganarme esos 100. En los logros me falta un compañero para completar esta aquí. Tengo de 20, tengo 19 y para obtener 800 dados. Y así, 50 amigos, 2000, 100 amigos, 4000 dados. La broma es que estén activos, porque si por ejemplo usted no tiene para traer referido, bueno, pero usted puede ganar tanto en la lotería, puede acumular los dados. Quien quita de que por una parte usted aquí en esta partecita aquí tenga 500 tiradas ahí, y este multiplicador aquí lo multiplicas por 500, un ejemplo, y pega las de él. Sí, a mí me ha salido, pero fracciones pequeñas, claro, porque cuando yo empecé me daba fracciones pequeñas, y a veces cuando yo quedaba le puedes quitar 10, puede salir aleatoriamente $5 un solo golpe, o puede salir medio dólar a $5, o dependiendo como ellos te lo paguen el premio. Si sale $5, gloria a Dios, pero si pegas el multiplicador, aunque alguna de la mayoría sale más que todo el de los dados, el de este, pero a mí me ha caído el de este poco, porque lo he agarrado con poco multiplicador. No lo he agarrado con 500 ni con 100. Y aparte el Monopoly, cuando también va saltandito, la parte, como ven aquí, los chulitos estos, como verán aquí, también te va dando fracciones de dólar, que todo eso va a la billetera. Acuérdate que la billetera de retiro tiene que ver con la de referido. Esta es que te apremia con los referidos, Esto no tiene nada que ver con la billetera de esta. Usted llega aquí, que para allá es que voy. Me va a llevarme mi tiempito, claro, nada en la vida es gratis. En llegar aquí a 3 USDT, que es esta, yo retiro. La plataforma está pagando sin ninguna novedad. ¿Qué más? Otra cosita. Lo de las tareas, muy bueno seguirlo en sus redes sociales, como los bots de Telegram, el chat, todas esas cosas. Sí, por fin logré bajar volumen. Lo conseguí en configuración. Claro, pero era que yo le daba en configuración y no estaba. Ahora sí apareció. Bueno, ese es mi nombre, Gregorio Indriago. Estoy en el nivel 62. En 4 días de trabajo. Estoy en el nivel 62. Ayer vi un hindú que está en el nivel 108. Y ya está retirando ya $5. Inclusive en las dos partes, tanto de referido como en la otra. Los reunió. Pero creo que me lleva 2 semanas. Adelante. Pero algo es algo, muchachos. Peor es nada. Ese tiempo libre que tengan ahí, traten de jugarle un poco la partida. Bueno, hasta aquí voy a estar dejando el video. Nos vemos. En la descripción del video le dejo un enlace por si quieren ingresar al proyecto. Nos vemos. Hasta luego. Hasta la próxima. Nos vemos.